Apa onaséma la Daisy aje'i ára memby'i. Onaséma arahamínte nde ifoto. Cháma ko'ág̃a Luis. Ahechaitéma oĩ. Yo Luis. Ah. Eso cainita, eso que. Tranquilo. Y tu ojo. Nde hesapytã'imba ág̃a che ha'e. Pero pévango ne'ĩrati oĩ hína. Oĩmba, por lo menos. Ko'ã mitã'i ko'ápe ha'ete mba'éicha opíta péicha la hesa, ejogua ka'ia'ýpe. La hesa ojeavri he'i. Ko'ã mitã'i opondeapa péicha. Gua'u teko pe iporãta ñape. Pu'aitéta la ha'e moeno'i che ha. Nde tavy rei péicha ojoguamo'ãi ha'épe. Hijo, péango péicha nde voi mba'e ko'ág̃a péango ñojahu por lo menos. Eitinda. No, péa ka rio'ã hína. Péa rio'ã.